Guys, ma hwnkhe topsi sobo nanglai tong. Contact khailai masa buhuk kesok ya hwnkhe bwrwi. Chwla bwta rok hwnkhe obo hwnkhe 200 taka no chala bura. Obo hai hwnkhe 500 phano, 500, 400. Gai hwnkhe gai to manya aswk norok swlam mano, sobo nai tong contact khaidi, WhatsApp o contact khaidi. Sobo nai tong topsi nai tong kha hwnkhe haino naithok naithok. Aswkno jotono hambai. Khe bai tongbai phwrwng kaham jotono. Tamo khe omo watwi no jolaimani sai lab kwrwi se, tamo khe je watwi, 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 watwi saraimani jwk swngliya, tamo khe sobo nangwi tong. Contact khaidi WhatsApp o, WhatsApp o contact khaidi sobo nai tong. Topsi bujikha, aswkno jotono hambai.